तो हेलो दलरok bahai tongbai sabai gari hasi henor jotono kaham kurung te sep tongbai na hanoi ngai tini taisa ang video tubui ma phaijo sabka norok title te thumbnail no no simon kana tini kai tam video ro banok nani digi thangoi tong te mo belai sayang ne digi thangoi tongo halok belai ham yang ne digi thang tongo moni bage ang tini kaisa video tubui ma phaiga norok ni bus kango norok nogoi man kana thanayom Tripura ni simi Kolkata je thangmani bus gari mana Tripura ni simi Bangladesh ti ke thangmani Bangladesh ti khayoi Kolkata thangmani je bus gari mo hangkai tamungkha Bangladesh ni kaiha jagao thangoi manjakha mane tamung laika jagao thangoi o jagani borok kisa mane accident khaiya khonoi khaina nai mane haikhaya khonoi mane kaisa tam sanai kaisa hamia poribesh srishti khaya khonoi je India ni je bus thangmani je India ni je bus gari thangmani amono borok tam khaina naika attack khaina naika tarpore norok mane borok tam khaina naika attack khaya khonoi aro domki somki rika je gari bokhok nai borok butar nai hai rok po apoi rok noi hingke amo hai rok no rok no koi bahai tam ma dongjak bai khe comment kai sabadi dol rok ang to belai no sajakliya tam ni bagai hingke mane sini India o phaya hingke borok Bangladesh ni kubang ma tam sanai onek kisu hospital facilities manani bagai borok sini oro ma phayo haise India o ma phayo hai da dol rok norok nugoi man khana je miao protest khailai ka o jaga o tama mane Bangladesh ni je rugi sugi tongnai rok no o hospital ni doctor rok nani ba nairia khainani bagoi ma khaileka are obossoi ma khainai no abo tamni bagoi hingka abo ekta mane sayang oi thangka mane ayango sayang oi thangka yango borok abo hai khaileka hingkai tei norok no khana tini ekdom khasuksa Tripura ni khasuksa chief minister bobo mok notui kitcha kok saka amorok je ayango thangka je amping marok abo belai no saya hanoi je mane Bangladesh ti khayoi Kolkata o thangka hingke to ekdom kom somoyo no sogoi thango gari bai jodi nong India ni bisingti thangna hingke belai no lewoi thangnai moni bagoi Bangladesh ti khe je lama tongmani bagai thanglai ka hingke o jaga o thangma pura attack khaisi ka ta mane buthakre munani domki somki rekha ekdom butharna rok domki rekha je India ni borok no amono tuyoi sini chief minister bo sini khasuksa chief minister bo saka norok nugoi mankana abo kubangma channel rogono news channel rogono ang barono nukha ki tam sanai sini sar pojonto ma sakana bile amo kintu kaham mane kaham yar dekhe je bukha ma abo hai je poristiti mane ambo belai no chaya hene saka to belai no mane sungbo kostong utamni bagai sumo kaisa India ni borok ngoi sumo kaisa Tripura rajyo ni borok ngoi hayada ba dol rok to amono dol rok borok bo facilities manani mane jogajog kaham jesuk tongo jesuk gana bodarula haidba jesuk kaham halok tonga sukno sanai haisi tamni bagai India ni borok bongengo thangnai bongeng borok chini yango phayo onek kisu treatment khai mano onek kisu berai mano thangoi mano onek kisu porashona onek kisu khai mano haidba samung tamung phano khai thangmano haidba jung jemon chini India ni borok bo kubun jaga ro berayo hayo kono problem ya haidba onek kisu abo hainota dol rok kaya mono video no sada kange subscribe and like share khai di jodi sada yakna banrok ta botana di haisi dol rok ta phono tanai di sada kange nai di like bor di hingke mono to yang bisi kok sana nai dol rok tesi malanya nero bai haino hai ketal video ang tabu daily video tunane bogo try khai tong to dol rok nero asa kan ro an support khai tong hono ya